track mlaku jane enggak. Gasing kok. Berarti.
Hah? Oke Mas Bro, ini sudah mulai nampak mau naik lagi ya, sedikit lagi ya Mas Bro. Op, kayu, enek kayu nih. Enek tunggul kayu. Enek kayu nih, gue tunggul. Ganjel kayu nih. Ganjel kayu nih. Yo. Enggak, iki kan swing coba. Swing rene karo nang deh. Lu pasang itu kan dasare enggak enek. Iya, ini sore delep.
pakai udangnya bang ya. Mau ada udang yang mencolot kabeh. Munggah. Mesin kerak habis itu. Sing anyar kok baru gitu ya agak gede iki. Itu gede. Heeh. Sing 75 iki 45. Ngene iki iso. Tangane iki. Delep. Tapi iki lho kayu mau. Mas. Yo wis eneng kayune njero. Yang pendek Proses pengganjelan Mas Bro ya. Trek kamu diganjel pakai kayu dulu. Tuh dalamnya sudah ada Mas Bro. Tuh. Sampai berhari-hari Mas Bro.
Tambahin kretek nak. Tambahin kretek gue, seret terus. Coba ini waring kan. Up. Naikkan, kami naikkan. Woi, tanganmu.
nih, tarik ini apa? Gak kuat. Oh, rasain. Rasain itu. Kalau pegangan rantai ini mana? Woi, woi. Oke Mas Bro, sudah selesai proses penarikannya. Sudah pemotrekan sudah mulai. Enggak ini Mas. Iki jelas kebalik di. Isu tak terkini. Ya terserah sampean aku apa saja. Pokoknya isu sesuai meneh. Sesuai aku pola. Pokoknya gimana ora udan. Aku sing isu. Sampean ora rene ya ora apa-apa. Ya penting tunggone ngubuhi tapi ditutupi. Oh, apa sesuai sih ora apa lah. Ah, kan ngono to. Pancing-pancing lho. Kata sehari meneh. Oh, nak ora iki. Hoi. Apa jenenge anggotane, Lek? Woi. Kan ngekeki anu. Dik. Woi. Mandek. Iku trike tak tutui. Aja ge tumpuk-tumpuk kok ngono dicuci sik barange wong iku. Leboke njero baken ku dicuci. Kobangannya Mas Bro.